Hello dolok, haino hai lamsogo teisa tini ani vlogo tei jotono phung kaham. Tabuk hinkhe to 10ta sikul hinkhe, ani yago naisik naidi da tongo, takari tongo, hinkhe bag bo tongo. Hinkhe mwkhitwng kholam phaimani do hinkhe ang to thumbnail no ri rikha. Aro nugwi saimankha na hinkhe mwkhitwng kholam phaio mane samsa ta kisa kholam phaimani ta hinkhe ang tini phungo teibo mane mon chile swkang thachingo 9ta, 9:30 o. Pun khana phaiphuru, ebe samsa ta kusu kwbangma kaham kaham nukha ta. Hinkhe bono no ang kholna hinwi phaimani ta, teisa nogo thangwi ang manwi rok hanai konwi phaikha ta. Hinkhe bono khe o kheto obo lunga si. Lunga iko hana hana di ang phunukgano. Yango hinkhe hapung. Ta tila saka yango. Rabat kaijak do yango, rabat kaijak ta hinkhe dui digino mo lunga si mai khaijak yango. Samsa ta bini to tono kwrwi hino ang. Wansuk tongmani hinkhe thaising khe naina langmani nugo hinkhe ba kinar kinar, tal kinar kinar hinkhe bono no kholna hinwi phaimani ta. Nai tongdi tei ang samsa ta bo kholnai tei tam tam rok twlangnai mwkhitwng. Iko nahadi mo kheto koi bosor rok khaijak yang khana pogwi se thangma khe do twi kwrwi rok wngwi khaijak ta hinkhe iko yango hinkhe yango rabar bagan kaijak no do. Yango bo kaijak chikon chikon kho ta hinkhe yango hinkhe iko kotor rajak yango hinkhe dui digino rabar bagan hinkhe kwcharo hinkhe kheto lunga hinkhe o lunga o no hinkhe samsa ta khol tongo ta. Agi rok oro mai khaiphuru hinkhe teibo samsa ta kwbangma achai do hakchal hakchal ni borok oro bwswk samsa ta khol pai tabuk hinkhe mai khaijak wngwi samsa ta rok achaimani kom wng thangkha ta. Hinkhe samsa ta kholna bagwi achuk tongkha do, hinkhe samsa ta kholbai malainai norok bai samsa ta kholbai ang camera rok khaimani bwla amoni bagwi. Chikon chikon o kheto mai khaijak hinkhe samsa ta kaham kaham achai ba hinkhe oro hinkhe aswk kaham kaham achai ta. Iko si sijak bwle iko hai khari khari phone sirok ta phaio. Hinkhe borok no kholna jo ang khol sigra no ko tongo yang twibo ta. Yang sukha samsa ta satung rogo ma khol bwlai hi. Kolom twi thai tongmani do ani kolomani. Tabuk hinkhe 11:30 bai thango do thajingo ang norokno 10:43 bai tongo aphuru tamo se ang 10ta se hin sai rijago ta. Ang 10ta nangna hin tongo do hinkhe nainai ba video khebi se nainai mole 10:43 se bai tongkha. Mane iko tabuk hinkhe 11:30 bai tongkha dogan rok kholka samsa ta hinkhe. Iko aswk se mano. Obo ham thongya hin tongo. Mai khaijak wngwi samsa ta kwrak kwrak achai ta. Hinkhe tabuk hinkhe ang muitu khe tan talangnai, o jaga o ang muitu kana aswk tong phaio do. Muitu khe chana muchung tongkha, hwnkhe bo se bwswk phaisira mano sido. Leng sukha ta satungo mane wngkha ulo satung rok bo tong khe ba. Kisa lengma hamwi bathok bai mani pore muitu tan talangnai. Tabuk hinkhe belai leng tongkha kisa hamsigra nogo. Oro ang aswk paithak aswk tong phaikha iko. Yang bag bo tongo. Dophano tini satung sutung ya do aswk nokha gosong tongo, chumui kobolwi tongo ta nokha kosom kosom hai hwnkhe watwi rok wai rigwno siro. Abo hwnkhe ang muitu tansinai do bathak bai khe lengma rok hambai khe iko naidi muitu chikon chikon se thumui twlangnai ta bono no hwnkhe iko yango tongo abo se kaisa no kiri tong sio ang ruwa rok de tongo iko yango tongo borok no tan twlangnai. Hwnkhe tabuk tangra nokho tanbai phunukgano bwswk mankha norokno. Hwnkhe dolok tabuk hwnkhe ang muitu bo tanbai khe do, hwnkhe ani muitu bwswk mankha norokno phunukgano. Kisa no khol tlango ang mana khe kholka hwnkhe tei mano hwnkhe haiphano ang kholiya ta, chadar twlangkha ta. Hwnkhe ang phunukgano norokno tabuk. Muitu amswkno tlango amswkno chadar wngo ta. Kholka hwnkhe teibo mano haiphano kholiya hwnkhe tabuk ang nogo se thangsinai. Iko dolok tabuk hwnkhe thangsinai nogo. Dibor jora bwla tongphai thangkha ta. 12ta se baji thangkha. Hwnkhe dolok abo hwnkhe amlai do, tabuk ang amlai chana nai tongo ta, ayang phaiwi lengma lengsa mwkhwi rok chakhe thokya da. Abo hwnkhe miya o twmani da. Miya o pai tuna hinwi naimani yong songni dukani do, hwnkhe borok ano hwnkhe manwi rok bak bak chai rwo ta, hwnkhe borok phalna hin twmani no hwnkhe rang nangya twlang thangdi yong twlang chai di ang nono rohornano hin tongo hin sao hwnkhe nwngno kaham kaham sai nai sai twlang hin sao hwnkhe ang bo twi phikha ta hwnkhe tini hwnkhe ang obono no chasinai. Dolok khol phaimani satung manjagwi leng phaikha hwnkhe tabuk khe chai sigrana kota bono. Moran amlai thul thogo. Se balokjago swkango twmani borok. Ai khe amlai bwswk se khagwi chanani tabuk hwnkhe bahai se ma chasu amlai wng sidan se. Mane rabar bagan kali se bisi amlai bono komolo. Tam phai ma sibai wngkha. Khaijak khe chani ani. Khaya hai khe. Mui chakha khe chwla bo khuyung muyung mas mangnai. Ang mukhung mukhung tongo ta, ni waisa ni nai jak khe. Cheese kaham kaham sai tuku. Kaham no. Khan tebo sok thamaina. Amlai sai tini ham sai tiki timo. Amlai sai hangka hamai sok khayo. Tini thang bwrwi amlai sai layo. Tini di twi kha. Pain kha. Sa tolo bwrwi mangla. Khaya hin hinai tamo selai ongko ongko. Kun mana hinya. Moso bilati bini saram nango. Bera tuma. Tu yok yar nang tu yang. Kis khika da. Duita sakho, tinta sakho. Duita, tinta sana. Khiyo. Ito ya rai bisa mano. Chana. Sugu salai ta sungha ge. Sai hang rai ya. Sugu salai ya khe. Jasi mangla kha, chatha chakho phano khaithaka. Chatha chaman khaithaka. Tei kaisa bara chaliya. Ha? Khe para kupha kwrwikhe. Aw, agi khai tong ta. Tei borok bang rwk, mani pai rwk se. Tam phai ka. Aram nangkha, ang sabai. Moso war sabai sar mangso. Semeliya. Rang rok rina, hingke chai phano kemo. Jur jabardasti khai. Chaliya te. Tabuk khe tugu sinai. Kulum tisi. Phai thamai kho hakhe te hap tongmani. Omo khe tabukno sok paiya khulukjak kho packing obo bracelet order rimani ta Flipkart twi hinkhe obo 152 taka tinta tongo oro bisingo hinkhe wngkha 112 rohorliya ta ang hinkhe eko obo hai se doi eko kosom colour kaisa tongo ta. Mathiya kanmaya wngwi ang obo hai phano kan tongano hinwi naharmani ta. Mathiya hinkhe yak sejok tingo hinkhe yak hamsukya kho bwla. Eko yak ani khaino gwnang wngwi khapiya se wng tongo yak khaino hamya kho bwla o accident wngphuruni. Norok bahai wngsi bai khe sabaidi dala.